Hello. In today's Thai lesson, we'll learn useful conversation phrases and 5 basic greetings. Let's start by looking at common greetings and expressions of care used in everyday interactions. Don't worry if this is your first time learning Thai. We'll go through each phrase slowly, step by step. Let's imagine real-life situations and practice together. Hello. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Hello. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ How are you? สบายดีไหมครับ สบายดีไหมครับ I'm good. How about you? สบายดีค่ะแล้วล่ะคะ สบายดีค่ะแล้วล่ะคะ I'm good. สบายดีครับ สบายดีครับ Where are you going today? วันนี้จะไปไหนครับ วันนี้จะไปไหนครับ I'm going to the market. จะไปตลาดค่ะ จะไปตลาดค่ะ That's nice. ดีจังครับ ดีจังครับ Where are you going? คุณจะไปไหนคะ คุณจะไปไหนคะ I'm going to the mall. จะไปห้างครับ จะไปห้างครับ That's nice. ดีจังค่ะ ดีจังค่ะ Well then, goodbye. งั้นลาก่อนนะคะ งั้นลาก่อนนะคะ See you later. แล้วเจอกันครับ แล้วเจอกันครับ Now, here's a quick tip. Today, I'll introduce 5 Thai greetings you can use every day. Let's start with hello in Thai. In Thai, you say, สวัสดีครับ For women, it's สวัสดีค่ะ it's a useful greeting you can use in the morning, afternoon, or evening, anytime. Next is the phrase, how are you? In Thai, you say, สบายดีไหมครับ For women, it's สบายดีไหมคะ it's a kind and caring way to ask about someone's well-being.
Here's the phrase, have you eaten? In Thai, you say, กินข้าวหรือยังครับ For women, it's กินข้าวหรือยังคะ In Thailand, this is a very common and casual greeting used in everyday conversation. When parting, try saying, see you later. In Thai, you say, แล้วเจอกันครับ For women, it's แล้วเจอกันค่ะ it means let's meet again and is a casual, friendly way to say goodbye. Lastly, here's how to say good night in Thai. you say. ราตรีสวัสดิ์ครับ For women, it's ราตรีสวัสดิ์ค่ะ It's a polite and gentle greeting used before going to bed. That's the end of today's lesson. Let's enjoy learning Thai again next time.